Acá estamos haciendo una toma desde la muralla. Aquí estamos nosotros, acá se me ve mi blusa. Aquí, y así se ve transparente esas piedras, es el mar. ¿Ven? Es el agua que se ve hacia abajo. ¿Ven? Miren eso, lo antiguo que es. ¿Ven? Toda la muralla bordea Aco. ¿Ven? Es increíble. Es increíble. Las fotos que ustedes tienen es desde adentro del mar, que hemos ido en la lanchita, y ahora todo esto es el puerto de acá de Aco. ¿No ve las piedras? Mira qué divino que se ve. ¡Ah! Increíble. Parece una pileta. Geçelim. Evet. Yine de Hatay'a diyemezler. Peki. Bak. Polar'tan po. No, de alta seclunki de video. Ey, no es una foto. Estamos filmando. El amigo acá nos está filmando. En colores se ven las casas. Está tan claro. Precioso, ¿eh? Bueno, después seguimos. Besos, bye. Besito.